Eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire echie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayonsi nigo araikerane. Ekero otumegete chirangi chia Crown Paints, eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores. The People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Chinsa ikomi chie rituko ria gatano na kabere omotienyi o gatano na omotienyi o gatano na kabere omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na etano, ekionga chinsa ikomi ase enchera ere y'obweng'e, obisoni bakorokora ase omonwa boimanyerire, inche ngorokwa Catherine Nyaboga, Barnabas Ondari nere okoneka buna chibicha na amariogi ngoikera chire ase enchera y'oboikeranu, Ikaranso eke tokomanya egati aria agendererete goateka. Na togochaka, abasae nigo basangererekana chikaunti naboigo emechi ao ao ime y'ense ya Kenya, eri korobekana koinyoria rituko ria Sabasaba. Korwa ase omochie obosongo gose ase obogatagati bw'omochie obosongo abasae abwo nigo bagendererete korobekana ase abanyanyimbo neba nabo babetererigwa koruta amarioki erio goatanana abasae abwo barenge korobekana. Na togoika ase ekaunti ya Nyamira nigo amabaga y'aba MCA ikomi ararigwe koba bosa. Eye magega y'aba MCA abwo ikomi gati yabo baria ikomi na kabere bare gokorera ebikaro biabo ensemo ya bunge mashinani gotaikerana ebikaro bi'ebunge eyio ebikaro bitano na bitato. Gati y'aba MCA abwo ng'amo na Nyambega Gisesa Origoma, omo MCA obokeira Joel Ombongi, Naboigo aba MCA abachore gati yabo Jeria Nyakang'i, Beatrice Onyancha, Edina Obara, Jane Rose Nafula Nyakundi, Rida Mosiere, Zipporah Matundra amo nere Martha Marwa. Honourable Members, the effects of Article 194.1p of the Constitution of Kenya 2010 will take force on the following. The Honorable Nyang'au Joel Ombongi, Okira Ward, Honorable Mama Martha Kerubo, Special Elect, Honorable Musiere Lydia Nyaboke, Special Elect, the Honorable Onyancha Beatrice Kerubo, Special Elect, Honorable Kisesa Emmanuel Nyambega, Rigoma Ward, Honorable Abere Erita Sawe, Special Elect, the Honorable Nyakangi Chelia, the Special Elect, the Honorable Rose Nafula, Special Elect, the Honorable Matunura Skora Geru, and the Honorable Obara Edina Mora. Honorable members, I request Office of the Clerk to do the necessary and advise accordingly and interpret the law for the other honorable members. Honorable members, and I direct that the Office of the Clerk and the Office of the Sergeant at Arms to ensure the necessary arrangements are made to ensure that the honorable members are given the necessary assistance. One Honorable Apeli Mose is suspended from the County Assembly plenary committees and the committee sittings for 7 sittings. Honorable members, the effects of Section 17(3)(e), 1 Honorable Onyanja Lamek Square, that he shall be suspended from the County Assembly sittings for 16 sittings. Omodeputy County Commissioner bwe sub county ya Masaba North Stella Wanyela nigo aganirie abananchi kogenderera gosimeka emete erio okorenda amazingira ase atebire omoroberio ase emeroberio yogochia korika abasae ase omoroberio Kazi Mtaani nochake bwango iga ase neba nigo arure okoboria gochia ase abaibori gosokia abana babo erio okonyora echanjo eserekari egendererete kwenana erio koribia amarwaire a typhoid naboigo oborwaire boria bwa measles. Kitu inaitwa vaccination ya cholera, typhoid na rubella inaendelea. Nafikiri ilianza jana, inaenda up to 14th. Kwa hivyo watoto wote miaka 14 years and below watapata hiyo chanjo. Mtaenda kwa health facilities, watatembea, hata watakuja hapa kwa ofisi ya chief ili muweze kuleta watoto wenu waweze kupata chanjo hata kama amepata. Hiyo ni program ya serikali kuzuia hayo magonjwa katika jamii. Climate Works tulifanya interviews jana ya vijana, na ikikuja wakianza roll out mtapata, kwa sababu tunataka watutengenezee barabara, watupandie miti, watutengenezee tree nurseries, watengeneze, wapande, tukuwe na greening, tukuwe na environment mzuri, waendelee kupanda miti kwa wingi. Na vile mvua inanyesha hivi, najua hapa Kisimu kuna mashamba kidogo kidogo, lakini tuendelee kuweka miti sawa sawa, for a good environment. Na ninawashukuru sana hapa, hamko mbaya sana, lakini tuongezee, tukaze mwendo ya kupanda miti. Mokonyi bw'omorai bw'ense Professor Abraham Kithure Kindiki nigo atogire ekaunti ya Lamu ase okoba namba ibere gati ye chikaunti chiria chiarikire abanto abange ase omoroberi o SHA. Gokwana korwa ebunge ya Lamu East chingaki chi'omoroberi bwa empowerment, Kindiki nigo akwaneire omoroberi o Linda Mama ase atebire eserekari nigo erachie koyogaria naboigo kobwatania abagaka abana na abasae ase omoroberi oywo. County katika percentage Lamu County ndio namba mbili kwa idadi ama percentage ya wananchi ambao wamejiandikisha kwa SHA katika Jamhuri ya Kenya because already out of a population of 140,000 70,000 residents 50% of the residents of, M, of uh, Lamu have registered for SHA and they are going to get medical cover going forward. Mumeshindwa tu katika Kenya, Mombasa tu ndio iko mbele ya Lamu, sababu pale Mombasa wako 70%, nyinyi muko 50%. Na hii serikali inataka kila Mkenya 100% awe na bima ya afya, ndio apunguziwe ile gharama ya matibabu. Tulikuta ya kwamba only 8 million Kenyans walikuwa na kadi ya matibabu lakini kupitia SHA already tuko 25 million ambao wamejiandikisha. Tunataka tuongeze hiyo 25 million, ni kama nusu ya Wakenya. Tungetaka every Kenyan, over 50 million Kenyans, kila Mkenya awe na kadi, mama, mzee na mtoto. Tulikuwa na program ya Linda Mama, lakini sasa tunataka kuipanua iwe Linda Mama, Linda Mzee, Linda Baba, Linda Mtoto, Linda Kijana, Linda Jamii. Si ni vizuri tulinde jamii yote jameni, mama na baba na vijana na watoto. Kwa hivyo mambo ya afya tunaendelea vizuri. Mugavana bwa ekaunti ya Mombasa Abdul Somad Nasir nigo atogire serikali na emerobere yaye ase boigo amochirie ensemo eria yokoamereria eserekari ase amang'ana ababere bakobwatoka ase emekutano ase emesangerekano yabo. Gokwana korwa ekaunti ya Lamu Nasir nigo arure okoboria gochia ase abanto b'orogongo rwa Coast gwetanga na abarai ba ensemo eywo yokoamereria eserekari. Tangu ukoloni kaunti ambayo kwamba ilikuwa kuna constituency haina lami, leo hii Amu kuna sehemu ambayo kwamba lami inawekwa ili tuwe na taswira kama Kenya nyingine. Mimi siko hapa kuweza kupiga tarumbeta na kuyasifu yale ambayo yashafanywa. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Wewe angalieni hawa watu, lugha ambayo kwamba wenye kuizungumza ya uchochezi, lugha ya ukabila. Kama kuna sehemu ambayo imeweza kupata athari ya watu kuweza kuingiliwa na lugha ya ukabila, lugha ya uchochezi, kama kuna kaunti katika hii Kenya ambayo kwamba ni lazima tu wenye kuwa na, na tahadhari na hawa watu ambao kwamba e, Mwenyezi Mungu na adhuhuri hii uwajalie hizi ndimi zao zisiweze hata kuzungumza kwa sababu ya ile lugha chafu ambao kwamba wanajaribu kuingiza katika nyoyo za watu. Hii Lamu, makabila yote yako hapa, dini zote ziko hapa, rangi zote ziko hapa. Hebu angalieni athari yake itakayoweza kuja ikiwa watu watakuwa ni wenye kutugawanya kwa misingi ya dini, rangi na kabila. Kaeni muliwaze, kaeni mufikirie, kwa sababu watakuja na wakija, kuna baadhi watakaoweza kuwapokea na matwari. Wakija kuna watu watakaowavalisha makoja. Wakija kuna watu watakaoweza kuwaimbia hapa, lakini baada wakiondoka, jiulizeni, munajifanyia nyinyi wenyewe haki ama munajifanyia khiana kwa kwenda katika upande ambao kwamba watu ambao hawana lolote isipokuwa ni chuki ndani ya nafsi zao. Monogeri bwa ebunge omosike Moses Masika Wetangula nigo agenderere gotogia emerobero ya serikali ase boigo aborire abakenya kobwatesia eserekari enene. Gokwana korwa Lamu East ime ye ekaunti ya Lamu Wetangula nigo aigereire emerobero ya serikali ase boigo amochire gati abarai baria bakomochia eserekari ase amagendero egenderete kwenekeria abakenya. Hii Kenya yetu lazima tuheshimiane. Kuna wengine wetu wanafikiri kama wao si viongozi hakuna uongozi, na hiyo lazima tuikemee. Mimi natamani siku moja rais wa Kenya atoke hapa Lamu kwa sababu ya ukosefu wa ukabila. Tusungushe uongozi wa nchi. Hata mtu wa Lamu anaweza kuwa rais wa Kenya, hata mtu wa wapi Turkana anaweza kuwa rais wa Kenya, kwa sababu sisi zote ni jamii moja. Tukiwa hapa leo ni kuwaomba, tangu tupige kura, Rais William Ruto amekuwa kila mahali kueneza injili ya maendeleo, ya umoja wa nchi, ya kuchapa kazi. Mutamuongeza tamu ingine? Mutamuongeza tamu ingine? Hebu nione tu tamu ya Rais William Ruto. Nikisema William Ruto, sema kumi bila break. William Ruto, William Ruto. Ya mwisho, ya mwisho ni kushirikiana na nyinyi ndugu zetu wa hapa Lamu. Mimi natoka Bungoma kwa mpaka, na kwa muda mrefu tulikuwa tunapaguliwa kupata vipande. Rais Ruto amesema uwe mtu wa Mandera, mtu wa Lamu, mtu wa Busia, mtu wa Bungoma, mtu wa Turkana, ukienda kupata kipande hakuna malipo, hakuna maswali. Ibere na inyeche botuko bwa rero omokate Enock nache okoretera aywo amo na ayande amange ase enchera y'oboikera ntware oborigereri bore obuya ase ebiro bia Getembe TV ekobwatia twaumerane rituko ria ankio. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gross naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle ayio agocha na Roman, Jinko naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue naboigo na green. Obotambe bw'amabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gwe customer. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chiogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Medford nigo bono egokorareria eNeurospine Clinic chitariki 12 omotienyi oiga o gatano na kabere omwaka oyo iga ase enyagitari eyio. Rigereria abarwaire baria mobwate brain tumor, stroke, epilepsy, multiple sclerosis, sleep disorders, Parkinson's disease.